Kenapa, kenapa, Nak? Ada cewek baru na Bapak. Di mana? Di situ. Bawa ka ke sana, bawa ka ke sana. Di mana? Situ. Situ. Tunggu. Aco, bagaimana di sekolahnu, Nak? Dari mana sekali sekolah ini? Ndak bakuliah niat. Ih, maunu bagaimana? Mau saya bakuliah niat. Oh, maunu baku tatap sama teman-temanmu. Iya. Oh iya, nanti pi, Nak. Sudah pi anu ini, masih corona itu. Nak, besok lusa kalau besar ko, jangko ikuti orang lain, ikuti papimu. Iya. Toh? Setia sama mamimu. Biar hancur bagaimana mamimu, tetap ji kupake, kusuka ki. Mengerti mako? Iya. Iya, ikuti papimu, tetap setia. Tidak pernah ke mana-mana, toh? Iya. Mau ka ke warkop ini, Nak. Ada bisnis. Kalau latto ki bisnisku, nanti saya kasih ko hadiah. Hah? Apa, apa? Apa nu mau, Nak? Apa? Oh, iya, gampang mi itu. Mami? Ya, ya. Kat ma dulu, Mami, nah, ke warkop, nah. Iya, iya. Hati-hati di jalan. Iya. Ada dilupa, ya. Apa itu? Ini. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Dulu ya, ayangku deh. Sayang, di mana ki? Bisa ki ketemu? Iya, di Panyingkul, di pohon pisang yang tempat biasa. Tunggu ka di sana, nah. Oh, iya. Nah, kujaga dulu supermarket na mamaku. Tunggu maka di situ. Bagaimana ji ini ka hubungan ta? Masa mau ki begini terus? Sabar moko, Dek. Ini sementara kuurus mi proyek ka. Tanda tangan kontrak ma ini, sabar moko. 200 juta lagi kukasih panaik ko. Tunggu mi. Serius ji ki itu, Kakak? Serius ka, istriku nanti gampang mi itu diatur. Toh? Yang penting percaya ma sama saya, tunggu ma saja. Iya, Kak. Bapakku sana, bara-bara na sehat ki. Na dia ji main perempuan. Mami, Mami. Kenapa, kenapa, Nak? Ada cewek baru na Bapak. Di mana? Di situ. Bawa ka ke sana, bawa ka ke sana. Di mana? Situ. Situ. Tunggu ma. Antar ma ke sana. Di mana papimu? Ah! Mami. Sakit. Papi! Kau dengan siapa, Papi? Kau teganya menghina saya, Papi. Sudah mi, pulang mako. Tidak mau ma sama kau. Hancur mako ini, lebih cantik. Pulang mako. Mati mako, kubalik ko toples. Mati mako. Pindah ko, pindah ko. Iya.